Ia, ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, ni sa bula vinaka ragone, ni sa kidavaki. Io. Ena dua tale ni wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka kina Punjas celebrating 90 years. Na bisikete kana vinaka duadua ga mai vei Punjas. Dina. Mo na digitaka me kemu chaser ni gunu yaqona. Qori. Ena yakavi vinaka. Sega wale ga ni gunu yaqona. Na ti mada ga ni draki batabata tu vaqo, e talitaki meda na vagataka vata kei na ti. So na gauna e vakawele tu vei keda ena gaunisala yaloyalo. Io. Se tu mada tu ga ena loma ni basi. O mama tu yani so na gauna sa vaka lai dede na sega ni dua na ka da vakatiloma tu. Qori. Sa lai vakavuna vei keda na, me ka meda sa lai malai, wawale. So sega ni co. E sega ni co qori na bulumakau. Io, na ka vaya, meda tovolea, meda dau tovolea, baleta ni na, me vukei keda na noda kaukauwa energetic. Io. Vaka na kirimu, na ka kamikamica. Ko ra vukei iko mo na kaukauwa. Ia, vei kemuni kece sara vei kemuni. Toka dua na veiqaravi, Samu, turaga tani qo. E qo de Mesi Kakaya. Da ra vakabula sara vei tamai Miti. Oi. O tamai Miti sema tu mai na vanua levu Wagga Wagga, New South Wales, mai Australia. Alright. Ena Esmond Avenue. Donu. Dou bula vinaka tamai Miti, kei ratou kece sara mai Lawalawa. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM mai Tokani. Ena yakavi vinaka nikua na vuvale nei Patrick. Io. Dou vata na vanua levu Australia, sa vanua vinaka levu tiko yani. Ena vuku ni veisemati. Ena yakavi vinaka edaidai. Tou na liu tale ga na noda vanua, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece sara marama tina ena noda vanua lomani, yasana tinikava na noda Viti. Qori. Veiyanuyanu, na colo, na dou bula vinaka na wekada mai na vualiku ni noda vanua, ena yatu Lomaiviti, ena yatu Mamanuca, yatu na mai Malolo, yatu Malolo, vakanuinui vinaka na veiqaravi, kedatou na wekadatou qo i Viti Levu. Io. Mai na yatu Lau, mai Kadavu, mai Beqa, dou bula vinaka mai Naigani, na veiyanuyanu eso era volekata. Io. Vakanuinui vinaka mai Rotuma, dou bula saka, Vatulele, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka na veiqaravi ena siga vinaka nikua, ena dua tale siga vou ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi edaidai. O ratou mai UK, o ratou message tiko mai qo. Ei, au vakabula tale vei kemudrau vata kei Dems. Oh. O Junior Ranatora. Really? E, Junior Ranatora mai na vanua levu o UK, vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Vinaka vakalevu sema tiko mai na yakavi nikua, vaka tale kina. Isa. Isa. Sega tale ga vei kedaru, tacidaru mai Amerika. Oh. O Sidi. Oh, Sidi Komora. O Sidi Komora, vata kei ratou kece sara na lawalawa, na cabin crew, sa vanua vinaka levu tiko yani. Ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Dua na ka kena vakilai tiko na kudukudu, o se ka Kila tavale, kevaka eda na sega ni qarauna na noda bula, eda na vakarau ni vakila kina tauvimate. So na gauna, so na mavoa eda dau dredre meda dau vakila. Era qai dau vakila ga na gauna ni ice bath. Io. Io, bera na ice bath qo e dua na gauna o rawa ni vakila kina so na mavoa ni sui. Io. So na mavoa makawa. Sa dau tukuni vaqo, ivakarau tu ni draki, ni bera mai na draki suasua. Sa da vakila qo tale ga na gauna dau vakila kina momosi ni duru, momosi ni taba, na mosi ni daku. Io. Kece vaya, so na vanua ena mosi, baleta ni na levu ni batabata ka ga da cakava. Da vakasulumi keda na isulu veiganiti vata kei na draki eda donumaka. Dina taucoko sara, me vaka ni sa vakilai tiko na batabata. Au qai vakasamataka lesu sara me dua na koro mai Vanua Levu ya, e? Qo. Dua na koro mai Vanua Levu ya, sa ratou gole na ratou taba ni bula, na kena laki vunauci tiko na mate qo ni kena tubu sara tiko na noda Viti. Io. Na AIDS. AIDS. HIV and AIDS. Me vaka ni tubu sara tiko na noda Viti. Sa ratou qai gole yani, gole sara tiko na ratou na gauna ni batabata. Wow. Io, na gauna ni batabata. Vei keda na mavoa makawa, tiko na mavoa makawa e yagomu. Right. Ena dau vakarau ni draki sara tu vei iko. O kila vinaka iko tavale. Io. Na durumu. Iko kila. Na sareseremu. Io. Na veika kece ya, e sa vakarau ni draki tu vei iko. Right. Ia, e dua na cauravou, e dau qito tu na gauna e liu, o Tosevata. O Tosevata. E qai ramusu na ligana na gauna ni sota kei Northland. Timi o Tosevata Northland. Qai ramusu na ligana. Ramusu ni ligana, sa dau vakarau ni draki tu vei koya na, na mosi ni ligana. Na mosi ni ligana. Sa ratou gole na ratou na vuniwai, sa ratou lai vakaraitaka tiko na mate qo na HIV and AIDS. Io. E rawa ni vu tale ga mai ena tiko vata. E vu tale ga ena drugs. Oili. Nomu cula. Qori. Nomu veisitaka na icula. Cava tale? Na tatu tale ga. Vei kemuni kece na veiwekani, kevaka o gadreva tu na tatu, sa rauta na tatu. Mo raica vinaka me imatai ni misini ni cula vou. Vaka tale ga kina vei kemuni kece na veiwekani. Tara. Na. Vaka tale kina vei kemuni kece na veiwekani. Na dua na sign levu duadua ni mate qo. O na vakila ni mosimosi na ligamu. Na isema ni yagomu. Na isema ni yagomu. Na mosimosi na ligamu. Qai vaqo sara vuniwai, e? Qai vakaraitaka sara vuniwai na ligana, e? O pata toka mai ra. Ia, o pata i muri. Oili na, na. Na gauna qai tukuni kina ni mosimosi na ligamu. Sa ra kailavaka sara ga mai ira na tavale i pata. Vuniwai! O Tosevata sara ga e mosi tu na ligana, se ni bera o Tosevata. We, na luki cau e. A, cava? Na luki cau e. E. Io, ko na Luki ko na mate ni, io, ni matamata. Ni mate matamata. Ni sa mavoa tiko i loma. Io. Io. Koya me da na qarauna, ke o na qai vaka ga kei Pata, e? Io. Mavoa tarai koya tukuna o koya na Luki Cauye, na mosi ga ni batabata. Qori. E tara na ligana. Da vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi nikua. Vakabula tale toka vei ira kece sara na marama tina, vakabauta levu na marama tina, gauna qo ra veiciciyaki tu na nodra vakasama. Qori. Cava beka me vakayakavi, so sa tekivu vakayakavi oti, tu vakayakavi tu tolo ga. Io. Baleta tiko qo me da sa moce. Baleta ni batabata tiko na draki, so, sogosogo rawa na katuba leka. Io. Na katuba levu, sogo, baleta me kakua ni curu mai loma na iyauyau ni yakavi. Dina taucoko. Au qai dau vasamataka mai na koro. Me dau 5 na kaloko me pasi oti na basi na 5. Sa ra dau veikacivi toka o ira noqu nei, o noqu na, o ira noqu na lailai. Io. Me ra dau kaya toka mai, "E, sa caka na vakayakavi." Sa kemudou veitalanoa na cauravou, e? Io. E, se bera mada ni moce o toa. Io. Io, e dua na ka dina. Right. Ka na rawa, oti sa qara na gone tito. Ka na rawa qai pari. Ka na rawa qai pari tu yani. Alright. Wavoki tu na loma ni koro na vuku ni soso yaqona. Era bogi vinaka ni koro. Rogoca. Dredre Ga Mo Cegu na qai lesu vei kemuni tale mai, dua na gauna na kaleka tu ga mai qo. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. E, Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ena yakavi ni vakadromusiga edaidai, e. E, ni toka da veiqaravi Samu Turagatani. Qo Demesi Kakaya. Keirau vakabula tu vei kemuni kece sara sema tiko mai loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi. Vakalailai sara tu na soso ni gaunisala ena yakavi nikua. Ena veitikina. Se veitauni duidui eso ena noda vanua lomana o Viti. Io. Ni sema voli mai kina qori. Ena yakavi vinaka edaidai. Ena loma ni LT1230 vei taciqu Toa Doves, bula vinaka taciqu, vakanuinui vinaka na veiqaravi. Kei na Black Arrow Taxi, vakabula tale tu ga na veiweka ni taxi base. Dou bula vinaka mai na Matua Taxi Base, na Tiko Kece. Qori. Vakanuinui vinaka tale tu ga na VK Taxi. Sega ni guilecavi kina vei iratou na veiweka ni taxi. Io. Na duidui veitabana ni veiqaravi taxi era sema tu mai na Naikawalu Oasis, na Taranaka Taxi Base. Na vakabula tale tu ga vei iratou na Tabaloki Transfers and Tours. Qori. Veitabana duidui, Masada. Veivanua duidui eso ni veisemati voli mai kina. O ratou o cei o ratou mai Batiniwavu? Mai Nausori? O ratou na Veivueti? Veivueti. Io. Veivueti. Taikirisi Taxi. Io. Vakanuinui vinaka vei kemuni ke lutu beka na yacamuni. Na veikabani taxi, vakanuinui vinaka na veiqaravi siga nikua. Taxi Young Boys, dou bula vinaka, na Sinu Express. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema voli mai na yakavi nikua ena Viti FM, 92.2 FM. Tou dau vakabula tale tu ga vei iratou na ilawalawa, na draiva ni LT6530. Qo Joji. Wili. Na turaga ni Gau mai Lomaiviti. Dou bula. Bula vinaka turaga tau, vinaka vakalevu sara sema tiko mai na yakavi nikua. Vaka tale ga kina na vuvale nei Vero. Oi. O Vero turaga ni Qali. Draiva ni LT3687. Io. Bula vinaka vei Asinaca, o Marica, o Salinieta, kei Vero, ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula vei Neim, vei Thames Ravai, sema tu mai qo mai Natuva, Taivuga, Tailevu. Vakabula tale tu ga vei Josefa Turaganivolo, vei tinai Nina vata kei Nina, vakanuinui vinaka na veiqaravi kei kemuni kece sara sema tu mai qo, noda veikoro vakaviti, marautaki tu na ivakayakavi, se veiciciyaki tu na gauna qo na vakasama, vakarau tu beka na lotu, sema voli mai ena yakavi nikua. Litia Dagunu mai na vanua levu o Seattle. Io. Bula vinaka, vakabula tale tu ga vei tamai Roiva, vei Roiva, kei na vuvale, kei kemudou Miri. Bula vinaka, vinaka vakalevu. Savenaca Nariva mai na vanua levu o, na yasana vakaturaga o Ba. Sema tu mai kina na turaga ni Akete mai Ba qo. Vakanuinui vinaka na veiqaravi ena yakavi nikua. Ni cava na pati na Vakaraubuka, na nomu weekend? Bau mai qaravi tu e dua na soqo ni kena, vaka me vakaciri salusalu, vakavinavinaka ga ni kena mai qaravi na soqo ni showcase. Ena kabani oqo qa qaravi kena siga Vakaraubuka. Io. Keimami mai marautaka, oti ga vakalailai, lesu i vale siga Vakarauwai. Nakasi, o job Nakasi, Siga Tabu o job na studio. Sa dina studio? Io, veiqaravi na mataka lailai mai na 6 ki na 12 na sigalevu. Tawadou cakacaka, sega na ka e madua kina. Na vale, vale. Io. Au vakavinavinaka sara vakalevu ni soli tu vei au na vakacegu, lai vakacegu sa tu i vale rua na siga, siga Vakarauwai, Siga Tabu. Ia sa toka tu vakaoti. Ena vuku ni batabata na donumaka tiko vei kemuni kece na veiwekani, sa na dodonu me da buto wekatakata. Dina. Da dabe wekatakata. Qori. Vakatale kina da sili tiko na wekatakata. Io. Ena veimataka kece sara. Sega wale ga ni o ira na luveda. Io. O keda tale ga na itubutubu. Io. Da veisusu baleta na batabata. Ni sa curu i loma, e dredre na nona lako mai tuba. Io. Se mai vei. E dina, baleta o koya e dua tani e lai kabi. Koya e curuma sara ga na sui, koya bibi kina da qarauna na noda bula. Gunu wai buta vakalevu, da qarauna na noda bula na isolisoli, ena vu ni itavi toka e matadra. Vakabibi tale ga na kena mai marautaki tu na Deans. Qori. Na fainala na playoff, qaravi tiko na macawa da sa qai mai vakanada koya qo, mai qaqa o QVS vei RKS ena Eastern Zone, under 18, qaqa tale ga o Grammar, Suva Grammar vei Marist, mai na Savara, mai qaravi oti tale ga na macawa sa oti, mai na voli ku noda vanua, era sa basika mai kei na nodra vakavakarau tu na luveda, Ena draki qo, so vei ira na tereni tiko vakamataka. Qori. Tereni tiko vakasigalevu, vakayakavi. Au nuitaka ni na marautaki tu na vu ni taledi kei na veika eso me laveti kina na vakaukauwa yago kei na veika me baleti ira na luveda. Au vakasamataka lesu mai Vanua Levu, na gauna qo ra vakarautaka tu ga mai kina o ira na veikoronivuli. Ka ra sa lamata cake mai me ra matataka mai na vanua kece Vanua Levu. Io. Ena vuku ni kena mai vakayacori na play-off. Ena Vakarauwai qo ratou na Raluve. Io. O ratou na gone yalewa, play-off na Vakarauwai qo, sa vakavinavinaka levu tu vei kemuni kece sara na gonevuli mai Vanua Levu ena vuku ni qaravi tavi vaqito. Vaka tale ga kina vei kemuni kece sara na gonevuli ni sema tiko mai na yasa vakara ni noda vanua. Dina sara. Ena vuku ni kena vakarautaki tiko mai na Deans kei na Raluve vei ira kece sara na noda gone yalewa. Talanoataka mada tavale na nomudou gone ni qito, na gone vuli vaqo. Na gone ni qito na gauna se vuli tu kina na Form 3, Form 3. Na gauna Form 3 kina keitou mataka mai na timi na Dogo Central College. Na timi na koronivuli qo vei kemuni kece na veiwekani dau rogo levu tu ga na soka. Dua na yabaki ya qai tavuki na matanicagi me sa qito rakavi na koronivuli qo. Sa nanuma principal. Nanuma principal me sa na qito rakavi. E digitaki na gone. O ira na gone kece era via gone levulevu, bucabuca, ra baki lailai. Ni mata. Io, ra on cake mai. Under 17 kece. Alright, ni lailai na wiliwili ni gonevuli. Ni lailai na wiliwili ni gonevuli. Dua na gone sa tu ina koro. Sa qai tukuna vei koya, term 1 tukuna vei koya, gole mai koronivuli mo mai vuli. Mai gane. Mai gane vuli. Mai voko. Sega ni voko. Qo me mai voko tale na Form 6. O, totoka. Form 6 tale mada mo rawa ni qito na karua ni term. Right. Sa qai vakayacora na qito. Io, neitou master, dau veitaraitaki na vakabula tu vei Master Michael Koroi. Qo dua na qasenivuli kilai levu mai Nadau qo, ira kece na gone Nadau era kilai koya vinaka. A veiqou. A veiqou ni sa vosa na qasenivuli qo. O cei tale me vosa? Right, vinaka vakalevu. O cei tale me toso? Vinaka vakalevu saka. Na ratou rokovi qasenivuli tu qo, Master Michael Koroi. Io. Kei ratou kece sara na vuvale, au kila ni sa tiko voli ga qo kai Namadi. Io. Sa vakanananu vinaka levu tu kei vei Master ena yakavi nikua. Ia, ni caka na tereni. Alright. Ia na marama na watina, nasi tiko mai Wainikoro. Ni caka na tereni, o koya me kusa ni rogoca o koya e dua nomu vu lailai. Mo kua ni tukuna vei koya ni mosi, io, mo kua ni terema, me kua ni mosi nomu qavo. Qere mavu. Kere mavu. Io. Me kua ni mosi na vanua. Baleta ni na mosi ga o koya same time. I Barbara. Barbara se mami? O Barbara, Barbara. O watina o Barbara. Oi. Barbara, kerekere, dua na gone sa lako ni qori. Kua tale ni solia vei koya na Panadol. Culai koya mai keri. Oi? E vasa tu ga ya na routine ni tereni sa caka tu ga vei keimami. Qo ena vuku ni vakarau sotavi Cuvu College. Dou mai qito sotavi Cuvu? Sotavi Cuvu, qo na 2012 beka kevaka au donu, 2012. Under vica? Under 17. 2012 tavale qori au sa qai form 5. Au sa form 5, ko sa form 3, under 17. E sa qai yabaki 14 kina. Au qai qito cake mai. Au yabaki 14, au qai kolotaki cake meu qito under 17. Ni o iko turaga levu, e, na nomu. Vakasamataka na timi qo. Turaga tukana. Au via kena ka levu tu ga o yau. Vinaka vakalevu, vale. Io. Walu. Sega, sega ni walu. O yau ma, i liu. O yau ma kau wale tu ga meu vakacavu ni bai. Oi. Vakamopeki ni yaqona. Vakamopeki ni yaqona. Meu vakacavu ni bai. Ni sa qito ira ya me, au qai me reserve tu ga. Oi, vakarere tu ni muri. Io. Na gauna se ka lailai, se gone, se gone lailai. Se gone. Se gone. Na gauna qai yaco mai kina i Suva. E, matai ni dau qito me vakasulu vakatoga gone qito. Kolo lagi. Io, na gauna sa yaco mai kina i Suva. Alright. Sa qai mai sa matai ni cagi. Qo. Sa qai tukuna o ratou na valenisese i Suva. Gane io mo sa huka. Ni vica na gone ya ratou sega ni vaqitori, qo ratou sa na kirimu. Io, over age. Apenisa, dua na cauravou ni Apenisa. Apenisa Vunibola. Vunibola. O bro. Naba 7 qori. O, bula. Naba 7 na qito sega. Apenisa Busa Vunibola. Abe, Abe. O, Abe, Abe. Io. O, Abe, Abe. Turaga ni Namalata mai Kubulou mai Bua. Io. Abe, vinaka vakalevu sara bro. Vakanuinui vinaka na veiqaravi vokai. Qo sa veiqaravi tu na mataivalu na mataivalu na vanua. Naba 7 qori. Naba 7 tu ga qori. Rau qai sega ni vaqitori vata kei o naba 7, naba 6. Kei dua na lock sega ni vaqitori. Ratou leqa. E, volai cala na voli sucu. E, qo vei kemuni kece sara na qasenivuli ni gole tiko mai. Manidia, na manidia. Manidia. Na registration. Me tautauvata tiko na yaca ko volai na voli sucu kei ko na yaca tiko na ID, io, me qai biu na registration. Matching, matching. Io, me match, me match. Io. Koya qo qai me vakavuna kina leqa. Ni sega ni match rau na yaca qo. Me sega ni match, sa qai tukuni. O, kita sa, au dabe toka vata e dua kequ pakete bin. Au sa raica ratou na gone. Qo, bidesi qo, bidesi pak. Sa ratou vakarau na curu i loma. Qo ka pakete bin ka mena bin cash. Ina pakete BBC, e? Wana na. BBC. Ka na BBC toka ya, bin. Bin. Sa kaci o master. Oi, Sam, mai. O cei me vosa? Qai sikita sara. Sa yawa i kena icula. Sa yawa i kena icula. Se bera me tau curu loma ya, ka ko na cudru master. Rai vaqo master, rai dua na gone se qai catu na warm up. Rai dua neitou naba 12 beka, se neitou naba 13. Ko se tu vaqo, ko na V-cut, e? Io, me sa qai ka votu mai kina. Ko na V-cut. Folau, folau. Io. Ko na rogoci ga mai ni sa sega ni qai veiqito ratou na kirimu ya. Sa kaci sara ko masta. Wai! Mai ke! Raica mada na nomu kotikoti. Sega ni veiganiti vaka na nomu yabaki ni bula. Nomu kotikoti sa vaka ni dua na toa na 18 kei na. Koti. Ei, masta. Da ko sega ni ulu ni kere. Bati draragi ka sa trim sara na uluna. O cei me vosa ni dua vata ga na tikite ni nomuni lako mai. O cei me vosa o Ja. Masta, o Ja. Right. Sa qai keitou qito. Isa tavale na siga ya. Au dau vakavinavinaka vakalevu. Ni cava? Na veiwadi qo. Na cava na top 14. Na cava na jeans. Wili. Qo na tia tu qo. Right. Na tia tu qo. A vaqata cake qo. Vakasamataka. Ia. Qai sa qito oti Triple S. Qito oti Holy Family. Qito oti Labasa College. O ratou na timi e tolu qo. O ratou qai. Kemudou matataki kemudou. Era kece era matataki Vanua Levu mai ya. Vanua Levu mai ya. O ratou qai tu i Batidrara, o ratou qai tia. Awa, daru cava mada. Io. Daru qai tomana tale na gauna lele mai qo, na noda Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi nikua, ena Viti FM, ena veitokoni nei Punjas. Io. Celebrating 90 years. Au sa na tukuna Viti FM, sa na wa. Ni bula vinaka tale na wekada ni veitokani voli mai na yakavi nikua, vakabauta levu sara na marautaka tiko, e, ni momo. Kerekere me qai dua ga mai na noqu boot ni qito, e, na qito tiko na macawa qo. Noqu boot ya sa ca, se rai ga ni vaqo momo vata kei nei se o tutua. Rai ga vaqo sa via vakamakawa toka qo me mo nanuma mo qaqa. Mo dou qaqa me vakananumi kina, me sevutaki kina na boot qori. Sa tu na mataqali veitalanoa ena veivuvale. Vakanuinui vinaka tu ni qito vei kemuni ragone. Gone yalewa, cauravou, tubutubu dau ni veisusu na nodra tokoni tiko na gone, bau tale kina vei koronivuli vakayadua, na kena vakailavotaki tiko na nodra sasaga. Io. Na luveda, na nodra sagai tiko me ra mai qito, vakamarautaki tiko kina na taledi, kei na kena. Sega wale ga ni taledi. Dua, e dolava na matadra ni ra gade mai na dua na vanua ki na dua tale na vanua. Donu vinaka sara. E, na vanua vinaka duadua ni ra dau lako mai sarasara, so na ka ra mai raica, vakauqeti ira me ra saga, me ra na rawata. Dua tale, na nodra sasaga tiko ena veika eso ra nodra vaka me nodra tatadra, e? Io, tatadra. Na vale u ragone, ena yakavi nikua. Io, oti ya sa qai Devesi na qito ya. Ya sa vakadua na qito vakadomobula. Ko timi na ulumu? Sega, i sa tukuna vei gone o masta, oi. Ko timi na ulumu, qo na cudru ni sa sega ni vaqito ratou na kirimu. Ko timi na ulumu, na ulumu sa vakatuduna na toa naba 18 kei rairai. Koti. Sa qai caruvi na qito. Io. Kedaru mada daru tutu cava? Sa qai tukuna vei au meu loka. O, wananavu ni o kabalavu, e? Kabalavu, sa qai, sa raica o masta na size, e? Sa duidui. Sa ratou vavako ratou na timi ni cou, sa qai tukuna vei au o masta, i Samu. Dua noqu Io, na biubiu mai na mai na gone tereni tutu cava voli mai. O yau dau peki. Au dau full back, full back. Full back me soka, me sega ni qito. Io, au dau naba 8 tu ga, so na lade mai na locks. Sa gona e dua tale na itutu na 15 na full back. Io, sega na full back, na full back, e? Io. Io, na mutu gona ya, sega ni tenu tu ni full back. A rawa ni full back sa tu matamata i muri. Io. Laqe lesu. Laqe lesu. Io. Sa qai tukuna o masta, se moi mai. Lade ke, locks. Sa qai cobo tu na sisi naba 4. Moce, kabi. Moce, vivi na yadre. O ni kila ni on lailai. Tiki ni Vola Tabu. Io. Sega. Oi. Mom and dad sa lako vata kei na mere. Right. Io. Oti ya, dau maka. Qai vinaka ya ni ra qai qai iko gone damudamu. O, me viqi, viqi vata. Alright, on. Io, sa qai tekivu na qito. Sa qai tukuni tu, bera keitou qito, tukuna mai dua na cauravou ni RSMS. Wei, o ratou qo ratou mokulaki RKS ena macawa sa oti. Wili. Ia ratou play off kei RKS, ratou mokulaki RKS sara na macawa sa oti, timi ni Cuvu College. Tia tu, qai lai moku tale o RKS? Io, tia tu. Tia tu. Ia, ra lutu, vakatau na play off qo, ra lutu. Sa qai keitou, laiva. E dua tiko na nodratou code. E dua tiko na nodratou code, nodratou code na taika. Caqe vei ko tira. Caqe vei ko tira, me se dua tiko na code. Taika. Right. Ni rogoca qo taika na gauna ya, na droga e toso tu ga i cake na level ni vakataki na qito. O, se ratou rawa ca qori. Vakadua, se rawa ca, se ratou Stephen Samoca. Samoca. Se ra gauna ya, Musu Caqu. Io. Lutu mai Lagi, io. Miti Lacaqilevu. Right. Io. O Waqatabu, wili, e? Na. Sa ratou on tu mai timi na droga. Ina mata timi ya. Kau sa tu ga ma Moji Rauluni. Moji Rauluni ma kau tu mai timi Cuvu College na baki ya. Io. Sa mai. Sega ni kila o koya, e dua tale ga na dau veicula mai valenibula vei kau tale toka mai qo. Sega ni kila o koya. Master Michael Koroi. Ma timi ni New Zealand Colts. Kena cava qori na Kiwi. O, New Zealand Kiwi. Kiwi, o ratou na qeqe ni Marist, ratou ma digitaki na timi ni Kiwi. Dua vei ira sara ga o Masta Karugo, mai na Bualo kina. Right. Io. Sa vakasota i kea na kila vaqito. Na scrum, na kena vulici na technique ni scrum. Right. Sa qai leqa kina o Cauvi College. Okay. Io. Na bosi lalai timi na dago Central College. Right. E sa na vinaka ira, Roso. E ira. Me kalobi na dakumu. Right. O vei e caka na scrum, qai dabe tu vakamarama. Dabe marama na uvage. Io. Io. Sa qai tukuni mai, na nodratou matai ni kau na Tiger. Okay. Na Tiger, ni tara qo, ni dua na Vivili Tiger. Vivili Tiger qori, ni calati. Ni tara qo halfback, qo na scrum. Okay. Qo na scrum, tara qo halfback. Vei first. O first na taura ga vaqo, o first na rai tu ga vaqo, qai intaki loma. Na gauna intaki loma qo first. Curu tu mai. Ni ko fullback. O iko. Sega, io, ratou ko ratou. O, io, okay. Rogoca, okay, okay, set. Matai ni reki tevu ni polo ni toki kof. Varau sara tu ga 100. Sa, na ulu. Na gauna ya, o cei me biu na tabana. Io, ni gauna yalewa sarasara tu. Ma sega ni dua na gauna yalewa. E sega ni macala, sarasara tu na gauna yalewa, sega. All right. Io, ni ko ni re. O keitou kila. Io. O keitou kila ga ni Holy Family. All right. O Labasa College, o Triple S, o sarasara tu. Oh, moce. Io. Sa on sara ga. Qai on ga vaqo na caqe. Ko na gone keitou ma vakabauti koya tiko, neitou loose head prop. Ko ma lai kau lesu mai, sa tu na koro qai lai kau lesu mai. Ko na gone dau lave ka bi budabuda. A qai ciqo na polo. Matai ga caqe tiko mai, a qai bounce mabuna. I sara ga, e? Bounce na vaqo mabuna vaqo. Sa ratou kaya sara ga mo referee. Gane uca! Oi, gane uca! Gane uca, a dal! Sa kaya sara ga mo referee. Scrum! Scrum, sa soli sara scrum. Moce, moce. Cauvi College. A nana vu DCC. Na gauna ya. Naba walu. Dua noqu brother mai na koro. A kei ka mo. Qo na tamata dua tani tale ga na gone qo. Vaka me gone lailai tu ga. Io. Yabaki bibi. Yabaki bibi tu. Io. Qai banibani. O. Naba walu toka. Benito Masilivu qo. Sa keitou qai, keitou rogo. Sa kaciva ko halfback. Tiger, Tiger, Tiger! A kila sara ga. O, tubu na kaila mai batini. Ni ra sa kila tu, Tiger score. Score, Tiger score. Tiger ga out ga mai na scrum ya, taura halfback, halfback vei first. Na gauna sara ga via. Pastor vaqo vei second, qai valutu vaqo i muri. Moce vata kei va. Na bita ga vaqo i muri. Sega, io, vaqo na ya, sa sega ni via talo scrum, ko cova tu scrum. Io. Na gauna sara ga via teke na vaqo, qai on tu mai kina tamata levu qo, fullback levu qo. O. Nona on tu mai fullback qo, rau qai taboto vata kei walu. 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 Vakasamataka de. Ni qai duri mai vaqo walu. Sa davo tu fullback levu qo. E davo i vei? Davo tu vaqo na qele. Sa ratou cici mai ratou na medics. Sa kau mai na kola, stretcher vaqo i tuba. Wai ni koro. 2 na miniti. 2 na miniti. Na qito qo. Save out. Save out, man. Qai sudden death. Sudden death varua. Sa ratou qai score ma timi ni Cuvu College. Kena balebale sega ni rawarawa na veitataunaki mai na koro. Sega, na gole sa lako tu mai ya sa vosa tu vei keitou Master Michael Koroi. Rogoca. Dou kua ni via gade wale ga i Suva. Right. Dou vinakata mo dou vuli Suva sega. O cei me cata? Dou tukuna o Pate. Ke dou qaqa vodo, ke sega taubale. Taubale, na qalo i wai. Io. O cei me cata? Right. Ni gauna ya rogo levu tu kina o koronivuli tu qo i Suva. Gospel High School. Dudley High School. QVS, RKS. Sega, QVS, RKS qo na tiko tani. Io. Kevaka me keitou wini. Io. Keitou na vuli vei dua na koronivuli qo, RSMS. O kemudou mai vuli tu ga kina me yacova ga na point final lesu. Io, one week. Keitou sa kila sega, sa rawa qo. Io, a rui tatu. Sa. Kei lesu eso ya. Qai mai vuli tu RSMS ya, qai lesu eso. A tatu tu ga RSMS. BMS. Ai, lewa. Io. Sega na kena qo ya. Wili na na. A rau dau keitou vuli BMS. Ya na soli veivakadonui ka taucoko. Poi, sa yawa sara kemudou, sa rauta mo drau lusi. Io, vakanuinui tu vei kemuni kece sara. Na vale. Ena vuku ni kena qaravi tu na sota na Deans, vaka tale kina Raluve. Ena mua ni macawa oqo. Ena veitokoni Punjas, celebrating 90 years. Vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na iotioti ni kena wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia, daru vakabula mada vei marama kai Mita Signa. Bula vinaka. Sa da caka tale na Dredre Ga Mo Cegu mai na vanua levu o Switzerland, loma levu ni Tapolisi o Maqera mai Taveuni. Vei iratou kece sara na nona vuvale ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei Junior Success, bula vinaka taciqu, vakanuinui vinaka na veiqaravi kei kemudou na vuvale dou sivi toka qori mai Lami mai UK. Nanumi tale toka kina o Peter Tawake, Tovata kei Mrs Tawake, Enix Tawake. Qori. Kei na vuvale mai Seaqaqa, mai Vaturova, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale toka vei iratou na vuvale mai Tacirua, vei turaga Tovata, vakanuinui vinaka tale toka na vu ni veiqaravi ena yakavi edaidai. Vei ira kece na wekada na veitokani vuni mai vanua tani, luvu i Viti, vakilai tu beka na batabata. Io. So era vakanananu sara tu mai na noda vanua. Qori. So era vakilai tu beka na dradrakita ni bula, se tauvimate beka o na mai na koro se noda vanua lomani Viti. Io. On tu na video call na vakaevei, vakaotauvimate, io, tauvimate, vakilai tu na batabata. Isa vosoti au, ni na sega ni tiko rawa meu na lai veimasi, veivuke na vasaqa, na savasava, na veiqaravi vei iratou na gone, ni tiko yani sa na dua oqo. Ena vuqa ni sasaga e tiko, na ituvatuva, me baleta beka na sasaga e tiko loma ni vuvale. Vakanuinui vinaka tale na kena lai qaravi tu na itavi na, vinaka vakalevu sara na vosota vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai. Duidui vanua ni veitokani voli mai kei na vu ni veiyawaki. Da semati keda tu ena yavutaki tu na noda vuvale kei na noda veidomoni ena dina. Dina, dina coko sara qori. Tou daru vakabula tale ga vei iratou na lalawa ni loma ni koro turaga mai na Talera, Dawasamu i Tailevu. Qori. O ratou mai renovation tiko qo na vale na Vosai, o Tamanoa, o Tutua Cakau, o Sepo vata kei Setevano, se tale gona o Tukai Seru. Io. Kei Tamai Salote mai Savusavu. Na veinanumi vei Kelekaci ena yakavi vinaka edaidai. O Simeone Vira, o Pereli Ramo, o Jeka Jordan, vakabula tale toka vei Naleba vata kei Nau, dou sema toka mai qori mai Makoi. Nuitaki ni marautaki tu na veiqaravi ena yakavi nikua, vakabula tale toka ga vei Liki vata kei Jona Kase, vakanuinui vinaka na veiqaravi ena yakavi nikua. Bau tale ga kina vei ira kece na wekada era sa veitokani, cauravou, goneyalewa. Rairai tuvatuva ka tu beka me dua na matavuvale, vakanuinui vinaka na veiqaravi. Nuitaki ni na marautaki tu na veivanua kece ni veikeba ni musu dovu. Qori. Duidui gang, vinaka vakalevu sara sema voli mai ena yakavi nikua. So na gauna oqo vakila tu beka na wawale, batabata, votu sara tu ga na matanivale, dua tu beka na kena kapati. Vaka me bilisa toka na liga, sa vavaku mai sa dei. Qori. Rawa ni vakaotia tale qo vica na lawalawa, so sa talava na macawa sa oti. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi. All the bosses of the Gnakato joining this afternoon. Thank you very much for the well accompanying and services of the hospitality. Ia, taucoko qori. Vaka so sa January qo na qo. Ia, va, va. Na gauna iko dau musu dovu kina. Na kakana cava sara iko dau taleitaka na gauna ni January? Au dau taleitaka, all weather. Dredre ga me sa buta mai, me sa lako na kana. Me time donu ga na gauna ni kana. Me talia kevaka e kakana vinaka. Io. Qai gauna cala gauna ni kana e sa ca. Ca sara vei koya, veicalati vinaka taucoko. Io, sa na veicalati, baleta kevaka sa veitalia dal se rourou se cava. Io, me time donu ga na gauna ni kana. Io, vinaka ni se dau vacalakataki tiko ni gauna ni dau. Sega, ni me veiqaravi ga, kevaka sa vasigalevu na 12 se 1, io me 1. Nomu isi taucoko ni bula sa bau vica na gauna o musu dovu kina? E sega ni vakalevu, baleta noqu cabe ga mai noqu lai tu i Labasa lai vuli. Koya bau lai musu dovu kina. Vunivau. Sega, e dua i Nagigi. Io. Vata kei na veivanua voleka i ka. Sa dina. Sega, sa qai tagane dina qori, tagane dina. Tagane vakacava? Ni o musu dovu. Sega na struggle. Ha? Au a struggle ya. Sega na curucuru ni vuli. E curucuru na bula ni veisiga, so na tovolea tu, e? Na le yacova tu vaqo na kena vatagedegede sa. Qai kalougata i Suva qo, e? Suva qo era ni o break tu vaqo ni Suva rawai, e? Qai qo se gane liu, baleta kevaka o se ni yacova na maka, iko na sauma nomu curucuru. Io, isa. Ko sa vinaka sa tu na tels, e? Qori, ka dina sara. Free na gone vuli. Vakaukauwa sara na gone na vuli. Vinaka vakalevu sara veitokani voli mai na vuli e toso tu ga. Io. Veitalia na nomu yabaki ni bula, so lai qase, so sa lai vatitoko. Tomani tu na vuli se ni yalani. Na qai cegu ga na vuli ni sa ligamu sereni. Dina cake sara. Ya vei kemuni kece sara na gone, na gone tode, na gone vuli FNU mai Labasa, se sega ni saumi na tels na curucuru. Se ratou vaqara na nodra curucuru. Ra makutaka na vuli. Na nodra spending koronivuli e sega. Na allowance e sega. Toso tu ga. Ia, vei kemuni kece sara na veiwekani na gone vuli na gauna oqo, ni sa kalougata vakalevu. Qai tekivu ga mai na nomu vuli mai na primary school, secondary school, se ni sauma dua na ka, tertiary level, io, o tels, qai soli tale vei iko na sauma. E, o tu na tels, io, mo na sauma lesu, e? Sauma lesu, io. Io, gauna oqo free, o rogoca sa free, e? Vakanuinui vinaka vei kemuni ra gone. Vakanuinui vinaka tale tu ga na duidui vanua na veitokani voli mai kina. Ni bula vinaka tale ga na turaga tama, vinaka vakalevu sara na kena qaravi tu na matavuvale. Io. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni dau qoli dau siwa. Kerei tu na noda qaqarauni na gauna oqo, vakilai toka na itutu ni draki, ni na vakilai tu na kaukauwa ni cagi na 40 kilomita, lai tubu me 50 kilomita, da kakua ni nanuma ni veisiga. Oqo e rua na ka e sega na wekana, na cagi vata kei na wai. Io. Na gauna sa tubu kina na uca, na sa tau mai na uca, a tubu cake na wai, kakua ni takoso, sa gauna sa lako kaukaua mai kina na cagi, waitui, cegu mada. Gauna oqo, tools down. Tomana mada na noda veiqaravi mai na kena qai lai yaco mai dua na kena irogorogo. Rau yali beka dau ciri. Qori. Kerei tu kina na noda qaqarauni ena kena rokovi tiko na vakatulewa mai na tabacakacaka ni draki. Mai. Io, Tavale Demesi, keda sa na mai cava i ke. E dina? Sa na mai cava i ke na noda Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Da vanuinui vinaka levu tale vei kemuni kece sara na vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Dredre Ga Mo Cegu, me tokoni vinaka na iPunjas, celebrating 90 years. Au na tokoni tale vei qaravi Samu turaga tani. E qo Tade. Vinaka, vinaka.